Salchitham kwmajak tongmani yagulo paithago kokti salo sagori kwrwi khe Nobodip kamini bolong kuthugo mankha Tiprajwk hamjwkni kosok mangkwthwi. Bolongo muikwthwng kholna thangwi lai thangnai 4th May salni simi kwmajak tongmani Gondasora Durgapur amchaini Sochirani Tripura. Police ni khakamung romphrejakmani yagulo bwtharjak khwna Sochirani Tripura hwnwi patimung Gondasora thanani Durgapur amchaio. Lai thangnai 4th May salo saichungno bolongo muikwthwng kholna thangmani Gondasora Durgapur amchaini Sochirani Tripura. Phiyaba tei nogo kiphilwi sokpailiya Sochirani. Bolongni yang uyang joto thaio naitukmani yagulo mungsa thaio bono naituk manya wngwi paithago 6 May salmario Gondasora thanao missing diary khlaikha bwsai Madhucharan Tripura. Paithago kokti salo kwmamani salchithamni yagulo sagori kwrwi khe Nobodip kamini bolong kuthugo mankha Tiprajwk hamjwkni kosok mangkwthwi. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Gondasora thanani police. Police amchaio sogwimani yagulo hamjwkni sinimung khlaikha confirm. Phiyaba mangkwthwi belai kosok wngma bai nogo tubunani kwrwikha mungsa lama. Oboni bagwi tang salo DCM tei SDPO ni manjakmungo bolongono khlaijakha postmortem. Oro Durgapurni Sochirani Tripura mui nainani phaimani, oro Sochirani Tripura, bini nokni borok, 4 tario, Mongolbarni 4 tario, mui nainani phaimani bolongo, hinkhe rutugwi manliya, hinkhe no miya khe, miya khe thangwi mankha, hinkhe chwng oboni Budbar, Bisribar, Sukurbaro mui nainani bo ko, 4 tari nokhormani 5 tari, 6 tari chwng rutugwi manliya. Bono tabuk chwng mankha oro Nobdipara ni Koi din pore? Twisa o, twisa tola o. Tabuk 14 din porio, khobor mankha bono, te tamo hi tini khe 14 wngkha, miya 13 tarikh o bono khobor mango Sochirani Tripura no kwthwi o jaga o. O, boro mankha hinba oro Nobdipara twisa. Koi kilometer wngno? Oro 7 kilometer wngnai, prai 7 kilometer wngnai. Oro phaiwi kwthwi manjakha twisa o. Hwnkhe nini ta sondeho ki borok butharmani de naki bo niji thwimani? Obo to tamo hi borok de butharkha, hinkhe bong nijor de oro twisa o stop wngwi thwikha, tamo wngkha. Chwng obono kunu saimanya, chwng obono bagwi chwng tabuk kunu position chwng romwi manya kho. Police ni khakamung romphrejakmani yagulo bwtharjak khwna Sochirani Tripura hwnwi. Phiyaba police ni naitukmungni yagulono ongkhorwi phainai soi kubui kothomani koktwma. নমস্কার। এখানে গন্ডাছড়ায় বাইগন্ডাপাড়ার বাসিন্দা শশীরানী ত্রিপুরা নামক একজন আদিবাসী রমণী, খুব গরিব পরিবার। তারা জঙ্গলের শাকসবজি, তরতরকারি খুঁজে সংগ্রহ করে বাজারে বিক্রি করে খায়। গত 4 তারিখ বাড়ির থেকে বেরিয়েছিল জঙ্গলে সবজি সংগ্রহের উদ্দেশ্যে, কিন্তু বাড়িতে ফিরেনি। আমরা পরিবারের সঙ্গে কথা বলছি, থানাতেও জানানো হয়েছে, অনেক খোঁজাখুঁজি করে দেখেছি, কিন্তু নিখোঁজ ছিল। এটা আমরা আশঙ্কা করছি গ্যাংরেপও হতে পারে। তো এরকম না হলে পরে যদি সুইসাইডও যদি করে, এরকম করে থাকার কথা না। তার খাড়াং এবং ডেড বডি যেভাবে পাওয়া গেছে, এটা খুবই দুঃখজনক, বেদনাদায়ক। তো আমরা দাবি রাখবো আমাদের তরফ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকেও, এটা যাতে সুস্থ তদন্ত হোক। যদি এরকম হয়ে থাকে, যাতে দোষী আসামি যারা এটার সঙ্গে যুক্ত, তারা যাতে গ্রেপ্তার হয়, সুস্থ তদন্ত করে, তার দোষীরা যাতে উপযুক্ত শাস্তি পায় এবং পরিবারের লোকজন যাতে সুস্থ বিচার পায়, এই দাবিটা রাখবো আর কি প্রশাসনের নিকট। বলি, এখানে এসে ডেড বডি শনাক্ত করার জন্য ওরা আসে, ঠিক সেভাবে লোকজন নিয়ে রাতের বেলা গিয়ে দেখতে পাই এখানে তার সঙ্গে যে জিনিসপত্র নিয়ে আসছিল বাড়ির থেকে, খাড়াং আছে, টাক্কাল আছে, টিফিনের বাটি আছে, এটা শনাক্ত হয় প্রথমে। এরপরে ডেড বডি, তার পাশরা দেখা যায় এখানে সরার, গভীর সরার কিনারে। এটা আমার মনে হয় Bureau Report, Chini Khorang.